La rusa de Francilhon. Avètz totes entendut parlar de Francilhon, lo sirvaire que n'aimava gaire lo trabalh, mas coma n'aviá pas bercòp de moneda, e enquèra mi de pèça, chaliá ben que se i atapèssa. Un estiu qu'aviá entreprés un potz a faire dins lo viagatge da Chavèrnha, joguèt un torn que n'èra pas nèci. Dempuèi tres setmanas, aviá sotat la mitat de la tèrra, tot d'un còp un ebolament li torna prescarrasar lo potz. Urosament que ne'n saièt pas atapar arcacharrat. Mas devinatz ben qu'èra bravament en colèra. Mas Francilhon s'embarrassèt pas per tan pauc. Aquí l'avètz que pausa son chapèl e son ginli al bòrd del trauc e que se'n vai estendre a l'ombra. Çò qu'aviá pensat arribèt. Lo monde, en vesent quela defròca, pensa que lo paure malurós diu èstre dedins, e totes d'atapar piauças e pagas e d'enlevar vistament la tèrra per lo degatjar. Achabava lo trabalh quand Francilhon se mostrèt en disent: Vos remercii ben, paure monde. Sabètz que m'avètz evitat una ruda corvada. Lis òmes foteguèron lo camp sens respondre. D'après J. A. B., Le Réveil de Mauriac, 1912.